Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa hadana ila siratim mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khatamun nabiyyin wa sayyidul mursalin. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum, tarahum rukka'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Wa qala aidan, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Wa fi ayatin ukhra, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih. Artinya, kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Muhammad itu adalah Rasul Allah. Orang-orang yang besertanya atau yang seakidah dan seiktikad dengannya, orangnya asyidda'u 'alal kuffar, mempunyai sikap yang tegas terhadap orang-orang yang engkar. Kemudian yang kedua, orang yang beserta Nabi Muhammad itu ruhama'u bainahum, berkasih sayang di antara mereka, ndak ada yang bermusuhan. Yang ketiga, tarahum rukka'an sujjada. Terlihat mereka setiap hari ini menjelang sakratul maut, mereka tidak pernah berhenti rukuk dan sujud. Yang keempat, simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Di wajah mereka terlihat tanda-tanda bekas sujud. Al-Quran, Surat Al-Fath, ayat 29. Dan sungguh pada diri Rasulullah itu telah ada tanda-tanda merupakan contoh teladan yang baik. Bagi siapa? Liman kana yarjullah wal yaumil akhir. Urang nan rindu batamu jo Allah dalam keadaan indak badoso dan berharap cepat bertemu dengan hari yang akhir. Kalau didanga jo doa urang awak, tiok bulan Sa'ban, batulak balakang jo ayat tu. Urang awak tiok mandoa, umua panjang, rasaki murah. Umua panjang, rasaki murah. Orang yang cinta kepada Nabi Muhammad itu, dia ingin bertemu dengan Allah dalam keadaan tidak membawa dosa, dan dia rindu dengan hari yang akhir. Bukan rindu dengan dunia, karena dunia ini sebentar. Jadi bupati, jadi gubernur, jadi presiden, duo periode buliah dek urang. Ado kawan ingin tigo, ndak buliah, Pak. Ya kan? Ah, ini, Pak, ndak buliah. Ya kan? Ah, itu dunia ini. Semuanya akan berakhir. Finishnyo nanti, keluarlah roh dari badan kita. Mudah-mudahan semua kita rindu bertemu dengan Allah tanpa membawa beban dosa. Caranya bagaimana? Setiap hari istighfar. Ya kan? Setiap hari, setiap detik malah. Jangan putuskan hubungan dengan Allah. Awak kalau mandakek ke seseorang, kemudian para jemaah, urang tu kenal taruih jo awak. Ambo jo YouTube se mandakek urang. Ah, tibo ambo, ambo nan lupo. Tibo di lapau nasi, lamak se nyo awak, ya, lai sehat se. Kama, ambo nan takajuik. Lupo ambo baso wirid ko lah masuak yo. Jadi urang ko dek nyo mancaliak di YouTube taruih, jo suaro-suaro ambo lah nyo tandoi. Iya kan? Ah, sahinggo raso bakawan se nyo ambo. Iya kan? Ha. Baitu jo induak-induak, lah sudah ngaji, foto je, ya je. Lah jaleh urang ko urang ndak babini. Sudah tu, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dan tidak Kami utus engkau, ya Muhammad, ya Rasulullah, kecuali menjadi rahmat bagi sekalian alam. Awak ndak mungkin cito, awak ndak nak. Setidak-tidaknya kita selama hidup ini dapat mengamalkan hadis Nabi, "Khairun nas man yanfa'un nas." Sebaik-baik manusia itu yang bermanfaat bagi manusia lain. Jadi, kalau ndak ado manfaat awak di urang lain, manggaduah urang tu karajo, mati se lah lai. Ya kan? Ha, ini. Biasa bermanfaat awak di urang. Ha. Ambo yakin ibu-ibu, ya kan, mandoaan ambo, sampai jo lah Ustaz Gaek tu kamari, ya. Ya kan, sehatkan juo nyo. Panjang juo umuanyo. Dapek juo nyo batamu jo urang kampuangnyo Agam Bukittinggi di Kota Muaro. Doa ibu dikabulkan Allah. Ambo doaan urang Agam ko masuak sarugo sadonyo. Ado nan baampok capek tobat. Ya kan? Ado nan manggaduah bini urang capek tobat. Ado nan manggaduah bini urang. Itu ndak segeh parangai tu doh. Mancaliak bini awak, titiak salemo. Mancaliak bini urang, titiak salero. Ha, ndak boleh, itu perasaan yang salah. Jadi malam kini ambo danga dari beliau, Bapak panitia yang memberikan kata sambutan tadi, atau dari kamanakan ambo nan jadi MC, kito memperingati hari ulang tahun kelahiran Nabi. Kan itu tu. Kito luruihan. Ya kan? Kito luruihan istilah ko. Ambo kan lah 40 tahun jadi mubalig. 7 tahun di pesantren. Ndak ado hadis manyuruah ulang tahun. Jadi, kalau ado urang salafi mangecek itu, tu benar tu, Pak. Benar. Nan ado tu hadis Nabi, maingek mati disuruah. "Aktsiru dzikra hazimil ladzati, yaknil maut." Perbanyaklah olehmu mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati. Biko ambo jaleh ciek-ciek biko ndak? Biko ambo dituduah lo salafi biko. Ha, ndak, dituduah lo ambo biko mangecekan urang bid'ah, ndak itu dak. Kito jalehan sajaleh-jalehnyo. Kaum muslimin para jamaah, kalau kito ingek banyak untuak maingek mati, otomatis kita akan tetap setiap hari sesibuk-sibuk awak mempersiapkan amal untuk dibawo mati. Kalau kito baulang tahun sajo, 50 tahun baulang tahun, 60 tahun baulang tahun, itu awak maarokan kahidupan dunia sajo. Batambah lo umua jo den, batambah lo panjang umua den. Umua tu lah ditantukan Allah. Ya kan? Tapi kita, apa namanya di bulan Rabiul Awal ini? Memang kelahiran Nabi itu lah jadi tanggal merah di kalender nasional. Iya kan? Tapi a nan ka kito baco, bukan maulang tahunkan lahia beliau, tapi membaca sejarahnya. Namanya Sirah Nabawiyah. Mambaco sejarah Nabi, sajak nyo ketek, sampai jadi rasul, sampai nyo mati. Malah itu suatu kewajiban. Kalau ndak ado awak mambaco sejarah Nabi, Apak Ibu, lai ka mungkin awak bisa maniru Nabi? Ndak mungkin. A kecek urang awak di Bukittinggi, suri tagunjai nan diuleh, ragi takambang nan ditiru, batang tasanda nan dititih, jajak nan tingga nan ditikam. Ambo uraian ciek-ciek yo. Kalau batang tagak dititih lai bisa? Nah, harus batang lah tasanda. Suri tagunjai ka diuleh. Lai tahu nan suri? Lah salamo ko iduik ndak tahu. Ibu-ibu ado marendo? Manjarum? Ah, kan bitu tu, ha. Ado beko raginyo di tapi. Berhiasnyo, bahias, ma contohnyo ka. Lah ado ibu mamakai tu. Pakai jumbainyo. Atu suri namonyo. Ah, kuah. Suri tagunjai nan ka diuleh. Kalau ndak ado suri ko, baa mauleh? Ragi takambang nan ka ditiru. Ndak ragi pamasak tapai doh. Tu ragi jo namonyo. Iya kan? Ah, jadi di dalam diri Rasulullah, suri tagunjai ka diuleh, ragi takambang ka ditiru, batang tasanda ka dititih, jajak nan tingga ka ditikam, tu cukuik di baliau. Sajak dari nyo maso ketek, sampai bujang ketek, sampai remaja, sampai diangkek jadi rasul, sampai berjihad mati-matian, sampai diancam akan dibunuh, sampai beliau berhasil mempersatukan hati orang Mekah yang hijrah ke Madinah. Yang dibangun pertama itu syura. Apa itu syura? Mupakat. Kini ado jo nyo pelesetan, ndak majelis syura doh, majelis suro, majelis suka rokok. Suro, nan mananyo syura. Ah, dipindahan dek urang awak, dek Nabi bamupakaik jo sahabat tu di rumah ibadat, mangko tampek rumah ibadat tu diagiah se dek urang Minang namonyo lai surau. Asa katonyo syura, tempat bermusyawarah. Jadi bukan untuk beribadah saja surau awak ko. Iya kan? Kok tasangkuik galah kanapa, tasorong bajak ka batu, patah tungkek basilakan. Ada masalah kita di rantau ini yang akan kita selesaikan, adakanlah musyawarah di surau awak ko. Nama nan dapek diundang, walaupun ndak diundang, awak tahu datang. Ah, urang awak ko kadang-kadang, Pak, lah diundang ndak datang. Beko lah salasai rapek tu, nyo manuncik di balakang. Ah, itu urang galadie namonyo. Urang, ah? Galadie. Diantaan surek undangan ka rumahnyo, iya kan? Nyo ndak datang. Alah duduak masalah tu beko. Ah, nyo manembak-nembak di balakang lai. Kalau ado urang Agam tingga di Muaro Bungo bitu, usia sajo dari siko. Iya kan? Jangan. Saiyo mangko takato, sapakaik mangko manjadi. Itu ado na dalam diri Nabi Muhammad. Mako dalam ayat tadi disabuik dek Allah, "Ruhama'u bainahum." Awak jauah dari kampuang awak, Pak. Jauah dunsanak awak. Di siko kito baiyo-iyo, walaupun suku balain. Ya kan? Ke mana kita akan mengadu kalau tidak kepada yang dekat dengan kita? Ibu bapak, jadi di dalam diri Nabi Muhammad tu, sajak keteknyo bisa kito ambiak contoh. Ka'bah tu, kalau ibu nan pai ka Makkah, kini ndak di wakatu itu nyo barasiahan urang lai. Nyo nantian awak ka Arafah dulu. Ka Arafah awak kan tanggal 8. Wukuf tanggal 9. Ah, dulu mambarasiahan Ka'bah tu 1 Zulhijjah. Tapaso jamaah sadang tawaf tu disuruah ka mainda dulu, dipaga dek polisi. Kini supayo jan baitu juo, anyo nantian nak ka Arafah lo. Kalau ka Arafah awak ka langang Ka'bah tu tu. Ah, baru nyo barasiahan. Barasiah baa tu, Ustaz? Kan nan intam tu kan kain tu, kiswah namonyo. Anyo kan lah satahun dipakai tu, ah, dibukak nan usang tu, diganti jo nan baru. Nah, mambarasiahan. Jadi, samaso dulu, kutiko Nabi bujang-bujang ketek, urang barasiahan Ka'bah ko, ka malatakan batu Hijir Aswad ka tampeknyo, Ka'bah lah barasiah, batangka kapalo suku ko. Kecek urang Jambak, inyo ka malatakan. Kecek urang Malayu, inyo lah ka malatakan. Kecek urang Sikumbang, inyo lah ka malatakan. Kecek urang Tanjuang, batangka. Ah, Nabi ketek bujang tu ado sinan. Kok itu banyak mok niang, manjang, maitam, mutiah. Ya kan? Sia nan datang dulu bisuak ka musajik parak siang, itu nan malatakan. Ko pandapek ambo ko aja. Deh Muhammad, tarimo kasih, ndak ado pangana kami ka sinan doh, kami lah emosi se. Sesuatu tu kan harus ado syaratnyo. Kami lah barabuik se. Tarimo kasih, Muhammad. Urang ko dek ingin ka malatakan, barundo kapalo suku tu ka ampeknyo. Supayo inyo dulu tibo sinan. Ternyata mereka serentak tiba di sana, mereka takajut. Kenapa? Nabi sudah duduk di dalam masjid dekat Ka'bah. Ah, mudonyo tu, Pak. Muhammad nan kini lah gaek di rumah sumbayang. Ndak pai salat bajamaah. Tapi ndak di Muaro Bungo, ko di tampek lain. Ha, Muhammad nan dahulu masuak. Ndak bitu doh. Sapakaik se awak nan barampek ko manyuruah inyo malatak ambak. Iyo, inyo lah malatak, sabab inyo nan dulu. Tambahnyo Muhammad ko ndak pernah baduto ka awak. Mangko diagiahnyo gala Al-Amin, orang yang bisa dipercaya, dan dia sangat bijaksana. Bialah inyo malatakan. Kalah bulek pangana kapalo suku tu, no Nabi nan ka malatakan, lah saiyo, lah iyo jo batin, lah sapakaik mangko manjadi. Sawah lunto bapaga salak, kadurian mambali dadiah, ubek kapalo nak nyo siek, Minangkabau nan tigo luak, parentah Datuak Parapatiah, inyo barajo ka mupakaik. Mamupakaik mangkonyo rancak. Tapi Nabi takana dek nyo. Bujang ketek nyo wakatu tu. Nyo ambiak sorban ko. Sorban ko kan basuduik ampek ko. Anyo imbau mamak nan barampek ni, mok niang, mak itam, mok tiah. Pacik dek mok niang ko suduiknyo ciek, ko ciek, ko ciek, ko ciek. Alah kaampeknyo kapalo suku cako mamacik suduik salendang. Ah, dilatakan batu tu di ateh dek Nabi. Angkeklah mok niang. Samo-samo bisa ndak urang tadi maangkek? Bisa kan? Kaampek-ampeknyo bisa nyo maangkek, ndak batangka doh lai. Suduik sorban tu inyo macik masiang-masiang. Tapi lah tibo dakek sarang Hijir Aswad tu, Muhammad, kami ka lah dapek ko, nan malatakan ka tampeknyo engkau lah. A namonyo di Minang tu. Baniah ndak lesoh, pangalan patah, aia ndak karuah, ula ndak mati. Jadi, kalau kito ka mamutuihkan masalah nan rumik tu, co itu, samo jo malakak ula dalam padi. Ula targetnyo mati, tapi pangalan jan patah, aia jan karuah, baniah jan lesoh. Lai tadanga dek Apak tu? Iko jadi datuak tapi awak ndak adil. Datuak a tu. Ini bapak-bapak ya. Tu mangko dek Anyiak Haji Sulaiman, kriteria jadi datuak tu harus tahu jo agamo. Sabab awak pangulu, pangulu tu penghulu. Kalau manabang karambia, awak manabang kayu, nan dipacik ulu atau mato? Ulu. Jadi ulu tu nan ka dipacik anak kamanakan. Iya kan? Makanya penghulu harus memahami arati penghulu tu. Aji tu Nabi, maso bujang baru tu. Bujang ketek, alun babini. Pernah lo sakali, anak bujang kan ado tadi yo. Nabi tu talambek pulang, Pak, di usia mudonyo tu. Talambek pulang tu cameh Abu Thalib, nyo di rumah Abu Thalib. Lah tibo di rumah ko Abu Thalib tajago. Iyo kan? Ndak molah elok mato den sajak tadi doh, Muhammad. Ndak ada kamu yang seperti sekarang ini. Baa ko talambek nan pulang. Ambo dibao dek kawan manonton orgen tunggal tadi, Paman. Yo dilatak sajolah musik tu, ya kan? Iya kan? Tantu Abu Thalib, iyo baitu andaknyo kalau bakawan-kawan, kuak turuik mampaturuikan. Apo tanyo Abu Thalib ko lai? Apo-apo lagu tadi nan dilaguan, Muhammad? Iya kan? Rupo dek Muhammad ko ka jadi nabi, Pak, nyo paliaro dek Allah. Pas tibo di tampek urang bamusik tu, Paman, ambo lansuang takalok. Nan kawan se manonton sorangnyo, di ambo ndak jaleh ciek jo lagu tu, cek. Supayo jan tingga dek memori Nabi tu lagu, anyo laloknyo dek Allah. Kalau Muhammad nan kini mandanga lagu ko jingkrak-jingkraknyo. Indak pakai surek undangan, diadoan konser dalam pasa tu. Dari bukik inyo lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang. Baa oyak tari, apo tu, artis tu, nyo kancang dari tu lah. Kalau mandanga kaji, laloknyo. Ah, tu Muhammad nan kini. Tapi di Muaro Bungo ko ambo caliak ndak ado nampak. Takut nan di lua tu, agak. Indak jo mungkin tu, nyo diambuih-ambuih angin di balakang. Iya kan? Nyalang mato baliau tu mah. Kito batarimo kasih ka baliau, Pak. Bialah baliau duduak di lua. Ruponyo panitia siap. Nyo adoan di bawah, di lua lah. Lai nampak, Pak? Ya, mudah-mudahan Apak masuak sarugo sadonyo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ndak ado dalam iduik ko nan saelok saba. Iya kan? Di lua duduak, saba. Nyo larian bini di urang, saba. Jan dicari lo laki-laki tu untuak bacakak. Ang larian bini den sarancak tu ndak pandai mancari nan lain. Ndak usah, Pak. Kalau lah lari bini awak jo urang, tando ndak katuju awak dinyo lai tu. Ndak ciek tu padusi nan basanggua tu. Ya kan? Cari nan lain. Ya kan? Jadi sadonyo harus dihadapi dengan sabar. Pak. Oh, Pak. Apak kalau maagiah ibu pitih, itu maagiah sidakah ka pengemis, Apak, atau Apak maagiah balanjo istri? Samo ndak jo maagiah pitih ka pengemis? Nah, itu nan paralu diketahui. Walaupun lah batahun-tahun nikah, tapi ndak tantu dinyo. Ya kan? Awak maagiah balanjo istri tu, Pak, bukannyo mengemis. Tetapi itu haknya. Sadang jolong nikah se awak, sabalun dibayia mahar, lai buliah dipergauli. Nyo tanyo dek Pak KUA dulu, nan mamfasilitasi pernikahan ko. Rukun nikah tu, ado marapulai, ado anak daro, ado wali, ado saksi, ado mahar. Lah buliah mahar tu, baru buliah Apak bao lalok. Tiok ari kito maagiah mahar jo sabagai nafkahnyo. Bukan dikecekan istri tu, "Ko mangemis panjang sakeden mah. Ko lai jadi guru, gaji ko kan ado tu," cek. Itu ndak buliah, Pak. Bara nan gadang gaji guru tu, nyo istri Apak, nan manafkahi rumah tanggo, awak. Tapi kalau inyo amuah mambantu, tu rancak bana. Si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, lukolah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Ndak cukuik balando, salain dari julo-julo, bialah ambo mambantu Uda. Tu rancak bana. Bapahalo ibu. Tapi suami ndak amuah magiah nafkah dek ibu bagaji, itu badosonyo. Ado jo amuah magiah pitih, pi jo rabo. Pacik tu lah dompet ko, diko atuak salanta lah mintak pitih pacik. Itu ndak ikhlas namonyo. Ndak, eh? Ado suami ibu namo itu? Lain ndak? Alhamdulillah. Kalau kito jago itu, lai ka tajadi carai. Jan lai ka carai mamanggok se ndak. Baganyi, ndak kamuah tu. Asa samo mamaliaro. Iyo kan? Kalau ado emosi suami tu kadang-kadang, jan ibu lawan. Aniang se, kok ka manjawek jo itu, apak kau je. Kan kasa tu. Apak lah mati dah, jan uda sabuik jo manusia. Amak kau, amak pai baralek uda. Kok ado pasan uda awak sampai biko je. Pandi kau, uda lai sarjana, ambo SD nyo, ajalah ambo dah. Gilo kau, yo malang no uda dapek bini, gilo. Kalau disonsong lo dah, apak kau je, apak ang lo diang. Hai. Jadi. Akhirnyo carai, anak barampek, ciek di SD, ciek SMP, ciek SMA, ciek alun tamaik kuliah lai. Awak carai. Sansaro anak dinyo. Iya kan? Ah, jadi saling sabar salah awak. Kama kami baguru saba tu, ka Parancis sajo jadi. Pak Abbas ko, nan maambiak foto kini, buek video ko, baliau baparak Parancis di Payakumbuah mah. Kapalo batang. Ha, ado urang nyabuik ubi, kato urang dulu asalnyo di Parancis. Bu, kapalo batang tu nan ditanam isi no atau batang no? Tu tando lai mamparatian. Kiro-kiro kan diputuih urang Parancis tu sapanjang-sapanjang ko, ah. Ya kan? Kiro-kiro saseliti-teliti urang mananam, ado ndak nan tabaliak? Ujuang no nan ka bawah. Ndak pangka no doh. Iya kan? Tapi no tumbuah jo. Kalau awak ditunggian tu, sansaro tu. Iya kan? Tapi Parancis tabaliak mananam no badaunnyo. Sahari, 2 hari, sapakan, 2 pakan. Iya kan? Akalah badaunnyo tu. Nampak di ibu-ibu pulang dari pakan, dari pasa. Eh, ko lah elok digoleh jo jariang mah. Alah ibu ambiak pucuak Parancis tu. Caliak lah agak 2 hari lai, ibu sudah diambiak tu, nan patah ciek tu tumbuah cabangnyo duo. Caliak lah. Dipatah lun itu, tumbuah cabangnyo an. Begitu sabarnya. Ya kan? Disakiti dia, dia tidak putus asa. Jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih. Kini gagal isuak ulangi, dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Ha, tiru Parancis tu. Kalau bacabangnyo katai beko, lah barasil pandaritaannyo sinan, lah barakhir, alun tibo kambiang lai. Iga rumai no daun pulo batang ko di kambiang. Kalau bungo, Bu, dimakan kambiang, matinyo, Bu, lidah kambiang tu babiso. Tapi kalau Parancis, kebal. Ndak lah, tambah dimakan kambiang, tambah subur. Abih ko lah tingginyo angin mamuta lai. Tibo angin dari barat, condong badannyo ka timur. Tibo angin dari timur, condong lo ka barat. Tibo angin limbubu, baputa-puta batang Parancis tu. Tapi lai patahnyo? Ndak. Dek acok batang baputa, urek manggarik di bawah. Urek manggarik, tanah maranggang. Tanah maranggang, mudah urek mancari makan. Dek banyak makanan dapek, di siko isi mangko gadang. Buliah apak lakukan eksperimen. Iya kan? Parancis nan acok dioyak angin, tu gadang isi. Kalau ditanam di pot bungo, dimasuakan ka rumah, ha, tu sagadang iko isi. Ya kan? Nyo ndak pernah berjihad. Orang ndak berjihad tidak akan menang. Ya kan? Jadi, apo sajo masalah nan kito adoi, labiah-labiah di rantau ko, ya kan? Buang aia se mambayia. Iya kan? Kalau ndak ado rumah manyeo, tapikia lo taun nan ka tibo, cuito di rantau. Apa yang dibutuhkan? Kesabaran dan kegigihan. Baso Piamannyo, struggle for life. Itu baso Piaman. Ya kan? Jan capek layua. Ya kan? Harus bersemangat. Ibu Khadijah, Nabi ketika menerima wahyu pertama, itu beliau cemas karena dipeluk erat oleh malaikat Jibril, "Iqra." Ambo ndak pandai mambaco tu. Ya kan? Jadi ayat turun pertama tu, Pak, nan diajakan Nabi tu dek Jibril, "Iqra." Baca, baca. Lah mambaco baru dapek awak kadoman untuak karajo. Ko kawan ndak? Kerja, kerja, kerja. Mambaco ndak ado, sabanta lah runtuah jalan. Bagati. Dipelajari dulu, baru dikarajoan. Manjaik jo panjaik ketek, saku ndak baraja, cucuak no tangan. Ya kan? Harus dipelajari dulu. Dibaca, ada juklaknya. Nah, jadi cameh Nabi ko tibo di rumah, pucek mukonyo, tibo di rumah, keceknyo ka Ibu Khadijah, "Zammiluni Khadijah, salimuik ambo Khadijah, salimuik ambo." Ndak nyo tanyo di Ibu Khadijah doh, Bu, nyo salimuik ente. Ndak ado nyo tanyo. Sabab nampak dinyo Nabi tu pucek, belum ada seperti itu, ketakutan. Nyo salimuik. Samantaro Nabi lalok tu, nyo buek kopi jahe. Iyo, kopi jahe. Baikolah jago Nabi, lah tabik paluahnyo, lah merah mukonyo baliak. Hanyo minum kopi jahe. Cuitu urang balaki tu, lai tadanga dek ibu tu. Ah, baru nyo batanyo, karano Nabi lah stabil. Kok Khadijah nan kini, lah gaek panakuik jo lai mintak salimuik jo, ambiak se lah salimuik sorang. Iko salimuik taba nan lah pakai salamo ko mah. Ah, tambah luko atinyo, nyo lah rusuah. Apa yang terjadi, suamiku? Kenapa engkau cemas tadi dan pucat? Khadijah, barusan datang malaikat Jibril kepada saya di Gua Hira. Dia mengatakan ini dan itu, saya cemas, ya Khadijah. Bergembiralah suamiku, tandanya apa yang dijanjikan Allah sudah datang kepadamu. Kamu sudah resmi dilantik menjadi rasul. Saya bangga suami saya rasul. Ibu kok dapek suami rasul tu bangga ndak? Manga rasul RT se suami ibu lah gadang ti. Bu, suami ibu lah pakai stempel lo kini yo. Tu lah mangapik mam lo turun naiak rumah. Iyo, alun tahu lah yo. Ayah si John kan lah jadi RT. Ado raso bangga suami awak tapakai di masyarakat. Ndak itu doh, ya Rasulullah, suamiku. Pergi kita ke paman saya. Di pamannyo tu masih taat menjalankan agama Islam yang dibawa oleh Nabi, sia namonyo? Waraqah bin Naufal. Tapi nan gaek kutiko tu, dibawo Nabi dek istrinyo ka sinan. Konsultasi. Dicaritolah dek Nabi, "Ya Allah, terima kasih ya Allah. Engkau telah melantik rasul yang terakhir. Engkaulah rasul yang terakhir itu, Muhammad. Terimalah jabatan ini, engkau sudah menjadi kekasih Allah. Kalau saya hidup, Muhammad, saya akan berusaha untuk membantu engkau. Tapi ingek yo, Muhammad, setelah engkau manyampaikan dakwah ko nanti, gala engkau sajak bujang kan Al-Amin. Tapi kalau lah engkau sampaikan nan bana ko beko, engkau diagiah gala Al-Kazab lai. Panduto je. Mangarang-ngarang, tukang si. Memang itu nan diterima Nabi, Pak, setelah berdakwah. Bukan sekedar itu, malah Nabi itu ingin dibunuh. Jadi, resiko jadi manyampaikan kebenaran itu. Ado ndak ustaz nan masuak urang ka penjaro? Nyo tangguanglah nanti di akhirat dek urang nan mamasuak tu. Ustad dimasuakan ka pinjaro. Kalau ado kapalo sakik kanai sikek, Pak, jan sikek nan apak patahi, kapalo apak nan dikada tu nan ka diubek. Lai tadanga dek apak tu? Ko kapalo dikada, biaso padiah kanai sikek tu. Ubek kapalo tu, jan sikek dipatahi. Yo, kok ado apak nan ka jadi bupati, kan? Ya kan? Kalau awak dipuji urang, Pak, ndak diingek urang, besar kepala kita, jadi sombong. Tapi kalau ado urang maingekan awak, itu kita ndak jadi besar kepala. Ya kan? Ambo sarupo kini dimasuakan urang di YouTube ko lah, Pak, tahu urang Ilia Mudiak kan? Itu ujian untuk saya, Pak. Banyak ambo diuji dek pangurus musajik ko kini, Pak. Kami undang ustaz ka Bangko, bara amplopnyo ka kami agiah. Kok iyo ambo kecekan, apak agiah ambo 100 juta, ko ustaz pitih ko mah. Jaleh itu je. Ah, kecek ambo, ndak ado, kito ndak jua bali doh. Ambo ko manyampaikan kajian. Untuak ubat lelahnyo agiah dek pangurus ambo tarimo. Tapi urang tahu, Pak. Ka Bangko tahu urang takarannyo. Ka Jakarta, ka Kalimantan lain lo, Pak. Ndak ado nan samo. Ndak paralu urang tu dia, ya kan? Ndak paralu diajai urang tu. Nyolah alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30, balunnyo liek lah nyo makan, raso lah tibo dalam tubuah. Ikan takilek jalo tibo, lah tantu dinyo jantan batino. Memang ado lo urang sabagian sajadi kami jadi ustaz ko, Pak. Diundang jauah, timnyo banyak tu. Ah, sudah tu nyo manjalan proposal lo. Sewa petabang lah bara dibayia urang. Isi sakunyo lah diagiah. Hanyo manjalan proposal lo untuak pesantren. Kiro untuak bininyo. Nah, ini bapak-bapak. Nah, jadi semuanya harus didasari dengan ikhlas. Ibu-ibu jadi rumah tangga, ibu rumah tangga ikhlas, Ibu. Misalnyo suami sudah karajo barek, labiah dinyo aia putiah ko duo galeh, ah. Ah, katonyo, "Bu, iyo Da, buek anu Da, kopi satangah yo." Nyo lah takampai se di lantai tu. Ibu sadang manyusuan anak, tu ibu-ibu muda kan. Malah bantuak taruang bawok ko, ima ko ranak. Ibu-ibu muda, anak manangih sadang manyusuan. Anak kecek suami, "Buek anu Da, kopi satangah yo." "Iyo Da, buek an." Iyo kan? Ndak ado gulo agiah sakarang. Jaleh nyo dibuekan. Ah, banyak je ibu-ibu ko ndak ikhlas. Ko anak manangih, wah. Itu ado dispenser. Buek salah sorang tu dah. Kan ado kopi gonseng, kopi luwak tu. Iyo kan? Buek salah sorang, jan ambo suruah lai. Ko anak manangih, wah. Tu ndak ikhlas. Awak sadonyo pernah baranak ketek mah, Bu. Ambo anak ambo ko manuka baju sudah mandi, sudah nangih. Nyo piliah baju tu. Ka pai balanjo, ndak amuah pitih usang. Harus nan taga tu pitih. Kalau pai ka pasa, a nan ka dibali tu ndak dibali, nyo tagak sasinan. Lah ambo palakian nyo niang salah, ndak ado lah. Ndak ado nangih-nangih. Jadi anak ketek biaso se manangihnyo. Jan kito ndak buekan suami aia. Ndak ka mati nyo manangih samantaro awak buek kopi tu. Iya kan? Jadi ibu rumah tangga harus ikhlas seperti Nabi Muhammad. Jadi bapak rumah tangga harus ikhlas. Jadi pengurus musajik harus, jadi pengurus urang agam di Muaro Bungo harus ikhlas. Kok indak bantuak patuang ndak bangok, ndak ado nilai amal awak. Baitu jo kami ustaz ko, jan dimintak-mintak honor bak kato awak, indak. Nah, kok ado anak kamanakan ambo nan manaruihan jajak ko, nan jadi mubalig. Ya kan? Ko pangalaman ambo lah 40 tahun ya, ndak ado ambo saperti itu doh. Ya kan? Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberi kita rezeki menurut yang dikadarkannya. Kita baca Alhamdulillah. Yang terakhir, Nabi Muhammad tu indak pancikik, indak imeh, indak kikir, indak sampilik. Ya kan? Kalau di kampuang awak, ado alat dipakai urang tukang, Bahaso Indonesianyo kikir. Bahaso Minang, ah? Kikia. Nan kikia tu kan lai tahu. Ado basi bulek sapanjang ko, ah. Kasek, urang lain nyo gosok sampai licin, nan inyo jan usah. Nah, tu kikia. Ah, jan ditiru itu. Ya kan? Innas sakhiya qaribum minallah, wa qaribum minan nas, wa qaribum minal jannah, wa ba'idum minan nar. Urang nan pamurah dakek jo Allah, dakek jo manusia, dakek jo sarugo, jauah jo narako. Wa innal bakhila ba'idum minallah, wa ba'idum minan nas, wa ba'idum minal jannah, wa qaribum minan nar. Orang yang kikir jauh dari Allah, jauh dari manusia, jauh dari sorga, dekat dari neraka. Awak kan ndak sanang ka urang kikir kan? Ai, jan lah pai lu ka sinan lai, paja sabilik kariang tu mah. Jaguang cieknyo nyo makan mah, cek. Ha. Jadi jauh dari manusia orang kikir. Tapi kalau urang pamurah, ha, kecek manusia. Ni apak tu pamurah, ya Allah, tambah jolah rasaki nyo taruih, ya Allah. Nyo, ah, itulah sifat Rasulullah, pemurah. Jadi sejarah Nabi ko, kalau kito baco, tambah tabukak pangana awak untuak mangarajokan nan elok. Jadi rasonyo, kalau mambaco sejarah Nabi, kito ndak bid'ah doh. Tapi kalau kito ulang tahunan Nabi tu dibali lo kue ciek, ya kan? Ah, tu PVC lo kecek awak, dipotong lo kue tu. Ha, tu iyo mah. Tu bid'ah. Sasuai kito mangatokan tu bid'ah. Tapi kalau mambaco sejarah Nabi, itu akan menjadikan hati kita terbuka. Bahwa Nabi itu mengatakan dalam hadisnya, "Taraktu fikum amraini." Aku tinggalkan untukmu dua tuntunan. Ma in tamassaktum bihima, selama kamu masih berpegang teguh dengan keduanya, lan tadillu abada, tidak akan tersesat kamu selama-lamanya. Apa dia? Kitab Allah dan sunnah Rasul. Kalau katuak pacik, indak ka tasasek awak salamo-lamonyo. Ha, sudah tu ingatan, peringatan Nabi lai, awak kan banyak takuik bansaik, Pak. Kayo kalau dicampua jo nan haram, Pak, indak ka sanang awak tu. Tambah susah awak dinyo. Jan mancubo kayo ko dikumpuan dari nan haram. Ah, kecek Nabi, hadisnyo lai. "Laisal ghina an kasratil mal, walakinnal ghina ghinaul qalbi." Tiadalah dinamakan kaya orang yang banyak harta, kekayaan yang sebenarnya adalah kekayaan hati. Jadi kalau hati kita ini tenteram, itulah kekayaan. Walaupun pitih banyak, tapi hati awak susah, lah bamacam-macam ubek lalok nan dimakan, awak maetong kasau samalam. Makan ndak amuah, gulo bapantang, dagiang bapantang, ya kan? Talua ndak buliah kuniangnyo, nan buliah dimakan kantang sajo. Ah, tu lah takantang iduik namonyo. Saya doakan nan samo gadang jo ambo, bapak-bapak, ibu-ibu, nan di bawah ambo kamanakan, sasudah tu nan mudo-mudo anak ambo, saya doakan, karano kito samo urang Agam, ambo di Agam Timur, tu lataknyo di Baso, tapek nagarinyo Tabik, ya kan? Ado di sinan Kaluang, ado Bancak, ado Ateh Tanjuang, ado Jabua. Nah, itulah tampek lahia ambo. Baa Koto Rapak, Aia Tabik, Koto Tuo tu, Pak Ustaz? Marapak jo Padang Munta. Ah, tu sinan tu, Aia Tabik jo Koto Tuo. Kok basuo buah lah masak, babaliak mangka, putiak manjadi bungo pulo. Saba se awak. Kalau harapan awak, buah mangka tu kan jadi masak. Ako ndak, buah masak babaliak mangka. Atau, iya kan? Situmbuak jo Batu Sangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang. Inai lah tatumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Jan kecewa. Itu cobaan Allah. Sabarlah kita menerima. Bapak-bapak yang di rantau ini, ini orang kuat semangat ini. Kenapa? Akalnyo jalan. Kalau di kampuang, sia Pak ka manjua tanah, sia mah? Pambali kue bolu, jua tanah. Ya kan? Pambali katan, bagadainyo sawah. Tapi di kota, akal kita jalan. Iya kan? Karena apa? Karena kita sudah didorong oleh semangat yang tinggi, jo pantun urang tuo awak dulu ka pai marantau tu. Karatau madang di ulu, babuah babungo balun, marantau lah waang dahulu, di rumah paguno balun. Alhamdulillah, saya lihat anak kemenakan saya sukses di sini. Semoga Allah meridainya. Batang gadang lah ambo panjek, dahan jo rantiang lah ambo titih, karano sinan talatak pangka tangkai. Salamo ambo mamanjek batang, manitih dahan, kok tagoyang bungo sadang kambang, talantak putiak sadang lakek, talendo buah sadang masak, dek capek kaki tangan ambo. Kepada bapak-bapak, ibu-ibu, saya mohon dimaafkan. Jadi, lagi mau lah ambo tu, ah? Jan disumpah indak. Sudah bini ambo lah mati, ambo ibu sumpah lo. Mudah-mudahan dipabauan awak nanti di Allah dalam surga. Basuo jo Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, seluruh nabi. Dan terakhir, nabi yang paling disayangi Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan lupa ibu dan bapak membaca, "Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayana saghira." Sedang kita membaca itu, Pak, baranti malaikat Mungkar Nangkir kalau inyo sadang diazab di kubua. Ah, katonyo, "Ba mangko tarang ari, ba mangko lapang kubua, ba mangko nampak amal-amal baiak ambo, ba mangko barambuih angin sarugo," kecek malaikat Mungkar Nangkir, "anakmu sedang mendoakan kamu di Muaro Bungo. Ndak luponyo jo engkau doh." Ya kan? Jan lupo mandoaan bie, ndak, Pak? Mandoaan apak. Kok bapanggia lah awak, kan ado urang kalau di Padang, ado urang baone ke garengeknyo. Ha. Kalau ambo babiai sajo, babiai. Ah, kalau biai ko ka apak ambo, atuannyo kan nyo bauan tu. Ndak baudak, tapi ndak ado. Kalau masak nasi, "Oi, makan lai." Oi, sajo satahu ambo. Iya kan? Ah, sampai sambilan anaknyo. Jadi akrab panggilan oi tu di ayah. Kalau pai baralek ayah ambo tu, nyo lah tibo sinan, ah, jauah. Ah, biai siko. Biai, samo lah jo apak den tu ah. Ambo lah karajo indaruang jo tu. Kini biai, malah urang pai baralek ko ibuek no baju saroman, baju papa mama namo no. Iko apak den lah jauah ken biai siko, maleh den. Dikecek ndak katuju di biai ko anaknyo sambilan. Nyo dakek awak namo den itu, kalau baduo nyo akur panjang. Kito doaan bangkek kito yo. Mudah-mudahan masuak sarugo urang gaek awak. Amin. Salah ka Allah, ambo minta ampun. Sekarang kita berdoa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya Allah, ya Hayy, ya Qayyum, ya Badi'us samawati wal ard, ya Malikal mulki, ya Zal Jalali wal Ikram. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Allahumma ja'alna dinana dinan nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa imanana imanal mu'minin, wa islamana islamal muslimin, wa salatana salatal khashi'in, wa qiyamana qiyamal qaifin, wa qira'atana qira'atal dzakirin, wa ruku'ana ruku'al mutawadi'in, wa sujudana sujudal mutadarri'in, wa qu'udana qu'udal mutasaddiqin, wa dzunubana dzunubal mustaghfirin, wa niyatana niyatal mukhlisin, wa a'malana a'malas salihin, birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah yang Maha Agung, malam ini, ya Allah, kami masyarakat Agam Bukittinggi yang kebetulan Engkau takdirkan berdomisili di Muaro Bungo ini, ya Allah. Kami melaksanakan pertemuan silaturahmi, membangun jembatan hati di antara kami. Jadikanlah acara kami malam ini menjadi amal saleh, ya Allah. Menjadi silaturahmi dan ukhuwah persaudaraan untuk kami bersama. Ya Allah, dekatkanlah hati kami, jalinkan persahabatan kami, dan kuatkan iman kami, ya Allah. Andaikan suatu saat Ajal kami sampai, matikanlah kami dalam husnul khatimah, ya Allah. Ampunilah dosa ibu kami, bapak kami, ayah kami, bunda kami. Kasihi beliau, ya Allah, sebagaimana beliau mengasihi kami di waktu kecil. Jadikanlah anak dan cucu kami anak yang saleh dan salehah, ya Allah. Anak yang berhasil guna dan berdaya guna untuk agama Islam, bangsa, dan negara kami. Jadikanlah keturunan kami keturunan yang saleh, seperti Engkau menjadikan keturunan Nabi Ibrahim, yaitunya Nabi Ismail alaihissalam. Allahumma zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ftah qulubana kama ftah qalbin nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah wa syarrud dunya wa syarrul akhirah. Allahumma ja'alna birahmatika min ahlil jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.